Kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni Karbi Anglong arlo kedo Okchum Pran Asong song throk pen Central Sorkar lapen Assam Sorkar angbong lamdon kachetok ahut clause 2.3 along kejongpon Karbi Anglong Autonomous Council kilik along inghoi kep khei do-an aphan tovar kangpupi angdeng non nangchengtanglo. Ahok kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni KLNLF, UPLA, KPLT, DPCK pen danglok song throk risim kangtang ke-ot asong atum amethang ahem kaman che-osi Assam Sorkar lapen Central Sorkar angbong monsam alamdon chetoklo. Bangso monsam alamdon kachetokpon ahut Karbi Anglong Autonomous Council kilik mate MAC anghoi 44 an pabatponlo. Bonta laso along clause 2.3 along kejongpon lake Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachepate along inghoi kep abangke khei do-an aphanta tovar thoponlo. Bangso ajok ke-ongdung arat atum bangso aputhak kachesong asai sitame dengponlo. Tangte bangso clause 2.3 angthek komantulo ketheklongpo Karbi Anglong Live kelang arat atum. Bangso angthek kethekponlongji lake Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor ahutsi thekponlongji. Labangso Karbi Anglong Autonomous Council kilik lake non helo. Bangso angthek non BJP arat chari asong pen MAC kilik kachepatedunji abangphu kepangdak pensi angthek klangpontanglo. Tangte langdam sinang, kedamtang apor ahut Bokajan pen Madhurya Dhekial Phukon, Deopani pen Mukut Mahanta, Kopili pen Pawan Kumar Rai bangkethom abangke inglong aso kalipin atum aphansi MAC aticket pekponlo. Bonta non 2022 Karbi Anglong Autonomous Council akilik aticket kipi along langsinang, Bokajan pen MD Phukon, Deopani pen Sraban Telenga, Kopili pen Pawan Kumar Rai lapen non Howraghat pen Ajit Kumar Dey bangphli an letanglo. Kedamtang apor ahut Howraghat constituency along pen Khonsing Rongpi aphansi pahaiponlo. Pining 2022 Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kithurdunji aphan EM abarim Khonsing Rongpi, Longki Phangcho, Rijak Dera atum dokok aphi ta bangkethom Karbi atum aphan BJP asong pen MAC aticket pekponpesi Ajit Kumar Dey aphan ticket piponlo. Laso ateng pen langdam lapen mathadam pulote inghoi kep open for all pu apolicy abangke pining Karbi Anglong Autonomous Council kilik along pensi nangkepangchengpontanglo pusi ke-ongdung arat atum pen ningjepon. News report, Karbi Anglong Live.